¿Aprietas los dientes por la noche o cuando estás estresado? Esta es la solución. El bruxismo se debe a la tensión excesiva del músculo macetero, el que se usa para masticar. Esta tensión causa dolor, desgaste dental e incluso con el tiempo puede ensanchar la mandíbula. Aplicando neuromoduladores en este músculo, conseguimos relajarlo sin perder la fuerza al masticar, lo que reduce el dolor y protege los dientes. Es un procedimiento rápido y prácticamente indoloro, y sus efectos duran entre 4, 6 hasta 8 meses y actúa directamente sobre la causa sin necesitar férula. Si quieres acabar con el bruxismo y eliminar todos los dolores, contáctanos y te asesoraremos. Y síguenos si quieres aprender más.